Sangrongsal Jorao Khowai Ramchandraghat Amchai Porkhalwng Simi Bwruiphangsati jora Lama Tongmani no Mwthagwi bagwi Kisaswk Samung Sitra Khlainairok bai Damrokmung Rwjakmani Koktwma Patimung Koktwma Mankha kinu Patimung Thethangwi Sogikha Khlainairok Thana de Baijalbari Thanani Police Patimung de Police de Damrokmwng Tamosaka Faidi Khanawi Leno tabuk Fiaba asale Patimung de Asijak tabuk dalbidal Samung Tongkosung Lukurongni bisingo Senior kaisa information thangmani je jagaro mane tihaching je lama je hajarni lamao je kam khama jagao kojona 2-3 jona hoyto phaigana ke oro thread difega ne khnaka je oroni kutul thangdi yakhe norongno bunai tokna ati rakhe kaisa information manmanita o sarmo bo ps ni andar khlai mo kolan ps ni andar khlai angka bong buhu tai tam khnaka je jeng to phai khna phai kor bor silai rok nukhai ne abon bepar le tam samne aborok to sungo nogya ba just borok ati hin silai rok ni bepar to sungo saimiya ba plastic ni den khana tamong ka to kono saimiya ono সময় হয়তো বা প্লাস্টিক ni silai nai khono thread dina bagoi to use to khlaima no bia mai onek incident to angka tabu oron bagai tam ব্যবস্থা na kasar aro to ko tabu local leaders borok phaikatini aro ge borok salaika ge salai aro je local stock tongnai hatani tongnai to borok sini jaga sini ase ge local stock tongnai borok ge tara hatani tongnai borok nogo thangpai angka khana ba tain din dogo samung khai pro kuno mane o jaga ko police ba proshashan tor tongno abo to salainai jodi nangkhai chung phainai abo in case any emergency always police tongnai Khowai Simi Koktwma Chini Khorang